Halo friend, welcome back to my channel. Ya, kali ini kita bakal nge-unbox paket lagi ya friend. Cuma kali ini berhubung duit sudah menipis, kita bakal nge-unbox mainan bootleg friend dari Mafex. Tapi kali ini bukan Marvel ya friend, kali ini kita bakal nge-unbox dari DC, yaitu Superman. Langsung aja friend, nggak lama-lama, langsung aja kita unbox. Asia.
Ya friend, setelah kita unbox tadi, kita lihat juga artikulasi dan detailnya kayak gimana. Menurut gue ini cukup bagus ya, dengan harga yang gue bilang murah, cuma 250.000. Not bad lah. Kita lihat juga tadi kita mendapatkan 2 hands clamp dan 3 pasang tangan. Menurut gue hands clampnya ini kurang mirip ya friend dari tiga-tiganya. Emang menurut gue lumayan lah dengan harga yang gue bilang murah ini. Sendi-sendinya ini nggak leto ya friend, dia cukup kuat, cuma di sini kurang rapi sayapnya aja ya. Kalau dilihat sekilas ini gue bilang seperti ori, cukup bagus, cuma stand base nya kurang bagus ya friend, letoy, jadi nggak kuat kalau buat diposein untuk pose terbang. Oke, mungkin sampai sini aja review mainan dari gua. Semoga menghibur dan bermanfaat ya friend. Jika kalian suka, bisa like dan subscribe nya friend. Jangan lupa. See you the next video friend. Bye bye.